Ok, nyob zoo na, hnub no yuav rov qab lug qha ntawv hab qha mej sib txis ntawv hab lug tiaj peb lug rua peb ib tsoom Moob suav dlawg. Hnub no yuav rov qab lug qha ntawv rua peb suav dlawg na, peb ib tsoom kwv tij neej tsaa los rua cov tub cov ntxhais nyob thoob plawg rua lub qab ntuj khwb no. Tau ntev quas loog lawm los khwv khwv hab tsis tau khoom los hab tsis tau tawm lug qha, hnub no rov qab lug tawm ib clip qha mej na. Tab sis ua ntej kawg peb yuav lug qha mej sib txis ntawv no no ces ca kuv lug has ib zaaj paj huam rua peb nyoog rua rai. Zaaj paj huam no nyuam qhuav sau tau tshab tshab nyuam qhuav tav kag nag hmo xwb es tseem has tau dlaag dlaag le, tab sis mas peb lug nug zaaj paj huam no taag rai kuv le mam qha mej sib txis ntawv na. Zaaj paj huam no nwg has txug has tas kom peb Moob yuav tau lug khaws peb teej peb tug hab lug khaws peb cov lug ca zoo zoo, es peb cov tub xeeb leej xeeb ntxwv txhaj tau siv moog rua yav tom ntej no no na. Nwg cov ntsab lug yog nwg has le hov. Es txhua txhua zag peb nug paj huam mas peb nov has ua suab lug Moob Dlawb xwb, tab sis zaaj paj huam no kuv muab sau ua lug Moob Leeg na, es peb suav dlawg lug nug paj huam lug Moob Leeg ib zag seb has le caag na. Zaaj nuav yog kuv zaaj lug has, xaav qha tas yog zaaj zoo lug, thov txhua tug laam tig lug noog, es coj moog xaav saib puas yog. Pib lawm mog kuv zaaj lug qhoob, thov peb Moob tsi has ntxhais tub, noog kuv qhub es khaws moog coj, xaav kom koj kawm peb lug Moob, paub kom thoob lug Moob txhua nrho, tsi txhob tso peb cov lug tseg, sib koom teg tuav yug teej tug, kawm Moob lug kom paub Moob ntawv, txhob pub pawv peb cov lug Moob, txhob pub poob peb tug ntaub ntawv, sawv tuav rawv peb tej lug ca, tseg tau qha xeeb leej xeeb ntxwv, txhaj tau siv moog yaav tom ntej. Koj kuv mej lug siv paab khu, thov koj ncu tas koj yog Moob, txhob pub poob yug lub koob npe, nyob ua ke koom ua ib npoj, sib cog coj peb txhaj tsheej haiv, tej lug xaiv yuav tau tso tseg, sib koom teg thooj sab koom ntsws, koj kuv nwg peb yog tuab tug, yuav tau lug sib txhawb sib nqaa, thov paab xaa lub suab lug nua, moog kom txhua thoob plawg qaab ntuj, kawm Moob txuj xyum has Moob lug, kawm Moob tug txhaj yog Moob le, Moob lub npe luas txhaj ntsug hu, sib paab khu ib tsoom tub ntxhais, txhob sib cais Moob Leeg Moob Dlawb, sib paab txhawb kom Moob vaam meej, Moob lub neej txhaj le yuav caj taug ua ib haiv os peb Moob. Ces zaaj paj huam nuav nwg has txug tas kom yug ceev yug teej yug tug, tuav yug tej lug ca, es yug tej xeeb leej xeeb ntxwv tom qaab txhaj tau siv moog qaab ntev ntev ib sim neej, sub yug haiv neeg txhaj caj taug haiv no na. Zaaj paj huam nwg has txug le ntawd. Ces hnub no yuav rov qaab lug qha ntawv tab sis mas ua le nuav hab na ib tsoom kwv tij txhua leej txhua tug tsi has tug tub tug ntxhais tiag na. Yuav lug qha mej sib txis ntawv tab sis mas feem ntau kuv yuav thaam pem ntau dlua le kws kuv qha ntawv na. Yog has tas yog kuv qha tim ntsej tim muag rua mej no ces tej zag kuv yuav qha me nyeem ntau ntau lwm, qha ntau ntau lwm le, tab sis yog qha nyob rua YouTube no xwb no ces kuv qha ib lwm los ob lwm xwb, es has tsi nkim sij hawm heev, es kuv yuav lug txhab txhais hab lug pav txug tug ntawv nuav tas qhov twg yog le caag le caag no mej has paub coj moog siv hab mej has siv tsaug. Ces kuv yuav thaam pem ntau dlua, es kuv yuav qha ob lwm xwb, tab sis mas mej muab kiv moog kiv lug saib es mej saib tau na, es kuv yuav lug thaam pem ntau. Ntxiv moog nuav kuv yuav lug teb ob peb tug tuab neeg nug kuv tso. Muaj ib tug kwv tij tsi paub tas koj nyob lub teb chaws twg, koj has rua kuv has tas thov kuv xaa ib phau ntawv lug rua koj tau kawm. Koj has le nuav mas ntxim le kws koj yuav yog nyob rua saab ntuj saab Asia los Nplog teb Thaib teb los yog Nyab Laaj teb tej qhov lawm tsi paub, tab sis koj tas xaa ib phau ntawv rua koj tau kawm. Tab sis kuv teb rua koj has tas kuv moog tom taj laj kuv moog saib phau ntawv twg los zoo le kws puab sau tsi yog le na, tes kuv has tsi xaa rua koj, koj xob xaav le caag es yog koj xaav kawm los koj lug qheb YouTube saib es kuv qha no tes koj kawm no xwb los yeej tau na. Rua qhov kuv moog txug taj laj na puab muag ib phau 10 xyaa ntos xwb, puab muaj plaub tsib phau le, tab sis mas zoo nkaus lawv kawm puab pheej sau tsi yog, puab sau puab poob heev. Qhov puab poob no mas vim rua qhov has tas cov tsaj ntawv ib tug muaj 10 xyaa tug, tsaj ntawv ob tug muaj 23 tug, tab sis puab pheej sau poob na, puab yeej sau tas tsaj ntawv ob tug muaj 22 tug xwb. na. Kuv sau poob poob los hov tes yog yuav tau coj rau koj kawm los ntshe yuav ua rau koj paub lug Hmoob tsis txhij tsis txhua na, tes kuv tsis yuav xaav rau koj xob xaav li cas na. Es yog koj yuav kawm no ces koj mus qheb YouTube es koj mam mus saib kuv qha nyob YouTube, kuv qha mas has cuag li kws yuav khav theeb tab sis tsis yog khav theeb na, kuv qha txhij txhij txhua txhua na. Lug Hmoob dlawb los kuv tsis pub kom poob ib lu lug, lug Hmoob leeg los kuv tsis pub kom poob ib lu lug li. Yog koj kawm ntawm kuv taag lawm ces has ncaj, koj yuav tig sau lug Hmoob dlawb los sau tau txhua txhua lu, koj yuav tig sau lug Hmoob leeg los sau tau txhua txhua lu na. Tab sis yog koj mus kawm nws leej nws tug lawm no ces puab muab cov lug Hmoob leeg txav txav tshu tshu pov tseg ces koj kawm taag los koj yuav tsis paub lug Hmoob leeg na. Ces nws zoo li ntawd. Es koj xob xaav li cas, koj tas xaav ib phau rau koj tab sis mas kuv mus saib cov ntawv tod puab sau tsis muaj, sau poob poob heev hab puab sau tau tsis yog li na, ces kuv has tsis yuav, kuv tsis xaav rau koj na. Yog koj kawm tes koj mam lug kawm huv YouTube no, yog koj nyam kuv kawm los lug kawm ntawm kuv, koj tsis nyam los koj nyam li twg los mus kawm li twg na. Ntxiv moog muaj ib tug kwv tij, nws kuj has li nuav hab, koj nug kuv has tas peb cov ntawv Moob muaj no ntau tug kawg nkaus li, yuav tug twg txhaj tug tseem hab yuav kawm tug twg txhaj yog no ces kuv teb koj li nuav hab na. Ntawv Moob mas peb muaj ntau ntau tug li na. Phau ntawv kuv pum hov peb cov ntawv Moob kws hu ua Moob Teej coj lug na, muaj txug 20 los yog 21 tug ntawv kawg na ntawv Moob na. Tab sis tug ntawv Moob kws tuab neeg paub coob tshaaj plawg thoob plaws nplaj teb nuav ces yog tug ntawv Moob Latees na. Ho tug thib ob ces yog ntawv Moob Phaj Hauj na. Tug thib peb kws tuab neeg paub coob thib peb ces yog ntawv Moob Paaj Ntaub na. Yog li ntawd, yog koj nug tas ntawv Moob muaj ntau tag npaum li nuav es tug twg txhaj tug tseem, peb yuav kawm tug twg no ces kuv teb koj tas, koj nyam tug twg ces kawm tug ntawd xwb mas los, rau qhov yeej tseem lug Moob tuab yaam hab yeej yog ntawv Moob tseem tuab yaam nkaus li. Ces kuv tsis yog ib tug txub txawg txub ntse ces kuv tsuas teb tau rau koj xwb, sawv puas raug koj sab nyam na, tab sis mas kuv has rau koj has tas txhua txhua tug ntawv Moob no puav leej yog Moob Teej xwb, Teej coj lug sau lug Moob ua rau kom peb cov lug txhob pluj txhob pawv na. Mas kuv pum phau ntawv hov nws tuab li peb nti no los, puab teej tau yog 20 los yog 21 tug ntawv dlag na hu ntawv Moob na, ces nyag sau txawv nyag sau txawv nyag li. Koj qhuas tas koj tug hais yog tug tseem ntawv Moob txhaj yog, kuv qhuas tas kuv tug hais tug tseem tug yog yog, tug tod qhuas tas tug tod mas hais tug tseem ntawv Moob tag tag hais tug yog. Tab sis yog rau kuv ces kuv tas txhua txhua tug yeej tseem ntawv Moob twb yam nkaus. Vim li cas peb muaj ntau ntau tug ntawv? Vim yog peb hlub hlub Moob xwb los. Kuv ntshai yam ntsis tes peb tsis muaj ntaub tsis muaj ntawv ces peb khaws tsis tau peb cov lug, hab koj yuav sau ntaub sau ntawv tuav ib qho lab ntseg ca tuav tsis tau, tsis muaj ntaub ntawv koj sau tsis tau tuav tseg ca ces lwm hnub ntev ntev mus koj yuav nram qaab lawm. Ces kuv los mob sab Moob kuv kuj teej ib tug, koj mob sab Moob koj teej ib tug, tug peg mob sab Moob nws teej ib tug ces peb nyag sau nyag tug ces koj qhuas koj tug hav zoov, kuv qhuas kuv tug hav zoov, kuv qhuas kuv tug txhaj yog, koj qhuas koj tug txhaj yog no ces ib txha ces lawv sib sib thuam li tab sis mas txhob sib thuam. Peb muaj 20 tawm tug ntawv nuav los vim yog peb hlub hlub Moob, peb xaav kom peb Moob muaj teej muaj tug es peb txhaj muaj ntau ntau tug tab sis mas peb muaj ntau ntau tug nuav los peb mam lug xaiv seb tug twg yog tug kws zoo dlua, tug twg yog tug kws suav dlawg nyam dlua ces peb mam siv tug hov xwb. Tam sim no peb tsis muaj teb tsis muaj chaw ces feem ntau tug kws tuab neeg paub coob tshaaj plawg thoob plaws nplaj teb no ces peb tug ntawv Moob Latees xwb yog tug kws qha qha no na. Ces kuv teb li rau koj, kuv tsis yog ib tug tub txawg tub ntse ces kuv tsuas teb tau li no xwb, yog tias tsis raug koj sab nyam los thav txim, yog koj xaav tas yeej yog li kuv has los yuav los hov na, es koj txhob lug thuam kuv tas tus ntawv Moob Latees koj yog puab cov ntawv Moob lab dlaab li xwb sav, peb tsis yuav. Los yog tug tas ub tug ntawv Moob tom koj mas nws yog ntawv phem li li nuav peb tsis yuav. Ntawv Moob ces zoo tub yam nkaus, hab yeej tseem tub yam nkaus. Tab sis muaj ib qhov txawv na tug kwv tij na, qhov txawv no mas kuv kuj nyam tshawb fawb kawg nkaus hab, kuv kuj tsis yog tub txawg tub ntse, kuv tsis yog tub neeg kawm sab sab na, tab sis mas kuv kuj nyam tshawb fawb kawg nkaus hab. Peb cov ntawv Moob muaj ntau ntau tug, muaj li kws 20 los 21 tug, puab muab tus ib phau ntawv tuab li kws peb nti nuav, kuv yeej muab qheb ib nploog ib nploog ib nploog ib nploog saib taag li hab na. Tab sis zoo nkaus li txhua txhua tug ntawv Moob nuav, has txug tug kws sau tau peb cov lug Moob txhij txhij txhua txhua ces swb tug ntawv Moob Latees no na. Muaj ib tug kwv tij nuav nws nug kuv mas nws nug li nuav hab os, nws kuj sau has mob kuv quas tsawv hab, nws kuj has tas tus ntawv Moob Latees nuav yog ntawv Moob lab dlaab xwb es pheej coj lug qha dlaab tsi, hab tus ntawv Moob nuav yog Meskas teej xwb, tsis yog Moob teej, tsis yog tseem ntawv Moob. Txhob sib thuam na tus kwv tij na. Txawm yog leej twg teej, yog leej twg teej las kav lam tsuas sau tau peb cov lug txhij txhij txhua txhua, hab yog tus ntawd kws peb txhua leej txhua tug nyam, txhua leej txhua tug paub, ces tus ntawd no yeej muaj txaj ntsig rau peb lawm. Nws lug tuav tau peb cov lug tsis poob tsis pluj tsis pawv, dlhau peb tas no los peb cov xeeb leej xeeb ntxwv tom qaab, nws tseem tuav tau peb cov lug tseg ca, ces qhov nuav yeej zoo rau peb lawm na. Ces tus ntawd twg los kav lam sau tau peb lug Moob ces zoo lawm. Muaj ib tug kwv tij nuav nws tseem lug sau ib kab ntawv has tas, tus ntawv Moob Phaj Hauj mas txhaj yog tus tseem ntawv Moob, lwm tug mas tsis yog le, kom txhob lug qha qha tus nuav. Tab sis kuv has le nuav, txhob sib thuam na. Txhua txhua tug twb yeej tseem tuab yaam, tab sis muaj qhov txawv na. Tus kwv tij nuav mas nws zoo le kws nws tsis nyam kuv qha ntawv kawg le mas nws kuj sau mob mob kuv kawg nkaus le. Nws kuj has tas tus ntawv Moob Phaj Hauj mas txhaj yog tus tseem xwb, txhob mus qha qha lwm tug, txhob mus ua lwm yaam lwm tug, tab sis mas kuv teb le nuav hab. Ntawv Moob Phaj Hauj los yog ntawv Moob na, kuv tsis thuam na. Tab sis koj muab xaav zoo zoo lawm has tas tus ntawv Moob Phaj Hauj nuav puab sau tsis muaj lug muab leeg nyob huv le na. Ncu ntsoov os, kuv ob peb clip video taag lug u kuv tub teb lawm has tas, yog koj yuav tis lub npe tas ntawv Moob, yuav tsum sau tau lug muab dlawb txhua txhua lug, sau tau lug muab leeg txhua txhua lug mas txhaj hu tas ntawv Moob na. Ho yog tas sau tau lawv muab dlawb xwb, sau tsis tau ntawv Moob leeg, tus ntawv ntawd ntshe peb yuav hu tsis tau tas ntawv Moob na. Yog koj tis tas ntawv Moob dlawb, yog los. Koj tis tas ntawv Moob cais paab cais pawg, yog los. Koj tas tis tas ntawv Moob ntxub ntxaug, yog los. Tab sis yuav tis tas ntawv Moob no mas yuav tsum yog sau tau lug muab leeg txhua txhua lug, sau tau lug muab dlawb txhua txhua lug mas txhaj le hu tau tas yog ntawv Moob no na. Ces nws le no hab, kuv kuj tsis thuam hab kuv kuj tsis tau ntxub tsis tau xaav phem le caag na. Tab sis mas tus ntawv Moob Phaj Hauj nuav yeej sau tau lug Moob hab, tab sis mas tus ntawv Moob Phaj Hauj nuav sau tsis tau, puab tsis kaam sau lug muab leeg nyob rau huv le na. Tsis kaam sau lug muab leeg nyob rau huv le, puab sau tau lug muab dlawb nkaus nkaus xwb. Nyob rau thaum peb nyob rau saab Thaib teb, kuv tseem yog ib tug me nyuam tub hluas muaj le kws yog 15 16 xyoo xwb, peb moog kawm ntawv Moob Phaj Hauj nuav mas puab tas tus ntawv Moob Phaj Hauj no mas txhaj tseem tseem ntawv Moob tag tag le. Tab sis mas koj muab saib saib lug, sau tau lug muab dlawb xwb, sau tsis tau ntawv Moob leeg na. Vim le caag kuv tas sau tsis tau ntawv Moob leeg? Lug muab dlawb tas dhia, dhia no mas yog koj dhia le no na. Tab sis lug muab leeg tas dhla, dhla no puab sau tsis tau na. Tsis taag le ntawd, lug muab dlawb tias kuv niam kuv txiv, lug muab leeg tas kuv nam kuv txiv, qhov tas txiv puab sau tsis tau na. Koj siv nyiaj tag npaum cas, lug muab leeg tas koj siv nyaj tag npaum cas. Siv sau tau, tab sis tas siv sau tsis tau. Qab zib sau tau, tab sis qaab zib sau tsis tau. Ces zoo nkaus le kws muab has lug lug tas, lug muab dlawb tas noj qaab nyob zoo sau tau na, tab sis yog sau lug muab leeg has tas noj qaab nyob zoo sau tsis tau. Tus ntawv Moob Phaj Hauj hov puab tsis nyam Moob leeg le. Kaab ntawv kws sau tas kaab kaam kaaj kaav kaaj kaam kaag, kaab no puab tsis pub kom muaj nyob rau nplaj teb nuav le, puab tsis nyam Moob leeg na. Kaab ntawv kws sau rau peb cov lug muab leeg sau has tas kaab no luag lug muab leeg luab luab le xwb, puab tsis pub kom muaj lug muab leeg nyob huv le. Tsis yog tias yog kuv ntxub es kuv yuav tuaj taab na los, tab sis kuv has raws qhuam ceem tag tag na. Ces tus kwv tij koj has tas tus ntawv Moob Phaj Hauj txhaj yog tseem ntawv Moob, tab sis yog qhov tseem ces yeej tseem tuab yaam le na. 21 tug ntawv Moob kuv saib hov ces yeej puav leej yog ntawv Moob, puav leej yog peb Moob leeg nraag tug tag nrho. Txawm yog koj teej tug peg, teej tug ntsaag, teej leej twg tug teej tug ntawv hov los puav leej yog peb Moob nraag tug, tab sis le zoo sab tag nrho na. Tab sis mas qhov txawv ces lug txawv qhov tas feem ntau txhua txhua tus ntawv puab sau lug nuav sau tsis tau lug muab leeg na. Muab has tas ib txug 100% no ces lug muab leeg puab sau tau txug le thaj tsaam le kws 65 le 70% xwb na. Ho feem ntau lug muab leeg sau tsis tau le na. Tab sis lug muab dlawb no ces puab sau tau txhua txhua lub li no los, txhua txhua tus ntawv lug muab dlawb sau txhua lub, has txug lug muab leeg sau tsis tau na. Yog koj nug kuv tas tus ntawv Latin nuav tsis tseem ntawv Moob, kom txhob kawm kawm txhob qha qha, cia li tig lug kawm ntawv Moob Phaj Hauj. Yeej yog mas ntawv Moob Phaj Hauj los yog peb Moob leeg nraag tug tuab yaam nkaus zoo sab na, tab sis mas le kuv has, Tus neeg muab phaj hov tsis muaj lug Moob Leeg nyob huv na, peb muaj ib txha Moob Leeg nws tsis to taub nws kuj qhuas qhuas kuj mus kawm kawm hab. Thaum kuv nyob Vib Nais los kuv kuj mus kawm lawm hab na. Thaum kuv nyob Vib Nais, kuv xub xub kawm ua ntej yog kuv kawm ntawv Moob Latin, kawm Moob Latin tag kuv mam li kawm ntawv Moob phaj hauj, kuv kawm ntawv Moob phaj hauj tag kuv li kawm ntawv Moob paaj ntaub. Mas thaum no kuv kuj mus kawm mas li kuv tub has clip video tag lug u lawm. Tus nais khu hov has tas peb tug ntawv Moob phaj hauj no mas tseem tseem ntawv Moob sau tau peb lug Moob txhua txhua lus. Ces peb tus nais khu caam peb tas koj sau txhua txhua lus no es caag mej lug Moob dlawb mej muaj kaab kiab, tab sis peb lug Moob Leeg peb tsis muaj kaab kaab. Peb lug sib caam qhov nuav, ces tsis sib hum, hab peb lug caam qhov tas noj qaab nyob zoo es caag mej muab peb kaab kaab tshu tawm lab ntsis. Qhov nuav los tsis sib hum li. Tsis taag le ntawd, peb sau tas Moob dlawb tas kuv txiv, peb lug Moob Leeg tas kuv txiv, sau tsis tau kuv txiv hab. Ces qhov nuav los puab tsis kaam khu na. Cov kwv tij Moob dlawb puab tsis kaam khu, puab tas Yaaj Soob Lwj hab nam ntawd tsis pub hloov tsis pub kov tus ntawd le, tus ntawd hov mas yeej perfect xum npum npaj le lawm, yeej nyob qhov perfect lawm tsis pub hloov le. Tab sis tag tag yeej tsis perfect hlo le, rua qhov tsis muaj lug Moob Leeg nyob huv le. Yog muab has lug lug ces yog ib lug lug kws tsis zoo noog thov zaam txwv pub, tab sis mas zoo nkaus li yog ib tug ntawv kws puab tsis nyam Moob Leeg es puab txuv Moob Leeg kom txhob muaj Moob Leeg nyob lub nplaj teb nuav, kom has lug Moob dlawb nkaus nkaus xwb, puab tsis xaav kom muaj lug Moob Leeg nyob nplaj teb nuav na. Puab tsis kaam ntxiv lug Moob Leeg nyob rua huv le. Tab sis yog ca kuv teb koj no ces kuv has tas tus ntawv Moob Latin nuav sau tau ntau tshaaj tus ntawv Moob phaj hauj. Txhua txhua tug ntawv Moob kuv tsis tib kuv yeej nyam, tab sis qhov txawv ces lug txawv tuab qho has tas txhua txhua tug ntawv nuav sau tau cov lug Moob txhij txhua tshaaj ces swb tug ntawv Moob Latin no na. Hab tug ntawv Moob Latin nuav yog koj kawm txawj lawm, koj li nkaag computer siv, nkaag saib YouTube saib qhov twg los zoo li kws yooj yim rau peb txhua leej txhua tug. Ces zoo li kws tug nuav tuab neeg nyam dlua, tuab neeg paub coob dlua. Ces has le nuav tsis yog kuv li tawm tsaam mej cov mus kawm ntawv phaj hauj, mej mus kawm tag le los tsis li caag na, tab sis kuv tsuas teb raws li kws tug kwv tij nug kuv hov xwb. Rua qhov kuv tawm lub qha no mas zoo li kws nwg tsis txaus sab rua kuv kag le na, nwg kuj sau ntawv phem phem kawg nkaus le, tab sis mas kuv tsis muab nwg cov lug phem has tawm. Ces ib yaam li kws tus ntawv Moob phaj hauj no puab sau tas noj qab nyob zoo, lawv sau tau qab xwb, sau tsis tau tas qaab, ces puab kuas lug khij ib kaab tau hauv ntej na. Ib yaam li kws tas puab pheej sau li no na. Ib yaam li kws tus ntawv Moob phaj hauj tas noj qab, sau tsis tau tas qaab no na, sau tas qab xwb, ces yog koj tuab khij tom nuav ces nyem tau qaab. Ces peb kuj caam tsuas tus nais khu nyob rau Thaib teb lub zog Vib Nais na, peb tas tus khij no lub suab nyem li caag no, nyem tsis tau rau peb noog. Peb tas es caag mej muab kaab kaab tshu tawm es mej tsis pub kom muaj kaab kaab li, mej muab kaab kab xwb. Mej puas kam muab mej kaab kiab tshu tawm hab? Mej kaab kiab tshu tawm hab kom mej sau tsis tau tas niam na, kom mej sau tsis tau niam, mej sau tau nam xwb, mej mam tuab khij tom qaab, ib yam sau tus ntawv li no es nyem tas niam. Tab sis mej muab kaab kiab tshu tawm ces nyem tsis tau niam, nyem tau nam, ces mej mam khij ib kaab tom qaab no rau kom nyem ua niam hab, mej puas kam hab mas? Peb kuj caam tsuas tus nais khu los hov, tab sis tus nais khu kuj tsis kam, Yaaj Soob Lwj tsis pub ua li lawm. Tab sis qhov nuav nws yog ib qho kom tsis yog, ces kuv tsis yog yuav luag tuaj taab mej na, tab sis kuv has tso qhov tseeb thiab qhov tag has tas txhua txhua tus ntawv kws kuv pum puab muaj ib phau ntawv kws puab muab coj lug sau ua ke tas Moob teej tau yog 20 le 21 tug ntawv hov kuv pum mas kuv muab tshawb fawb taag lug lawm. Txhua txhua tug teej tug ntawv nuav cov poob ntau tshaaj plawg ces yog poob cov lug Moob Leeg xwb na. Hauv lug Moob Dlawb mas yeej sau tau txhua txhua lug, qhov no muaj tseeb tag na. Hauv lug Moob Leeg ces yeej has ncaj tas poob ntau li ntau li, sau tsis tau rau huv li na. Ib txha kwv tij Moob Leeg nws tawm tsaam kuv mas nws has tas Moob Dlawb los yeej yog tias txiv, Moob Leeg los yeej yog tias txiv, tab sis kuv teb mej tas tsis yog hlo li na. Moob Dlawb tas txiv, tab sis lug Moob Leeg tas txwv na. Muaj ib txha kwv tij Moob Leeg mus nyob nyob npaum Moob Dlawb ces puab has lug txuam yuaj lug Moob Dlawb lawm ces puab tas kuv nam kuv txiv. Tsis yog na. Yog koj has lug Moob Leeg mas koj tau has tas kuv nam kuv txwv txhaj li yog na. Cov Moob nyob rau saab Xais Nyab Npus Lis Twb muaj ib co kwv tij Hmoob Leeg nyob sab Xas Nyuj Lis mas puab nyob npuas Hmoob dlawb coob mas puab has lug Hmoob Leeg, puab has lug Hmoob Leeg tsis yog 100 percent na. Thov zaam txim na cov kwv tij Hmoob Leeg nyob sab Xas Nyuj Lis na, tsis yog kuv thuam mej tab sis mas has rau qhuam cees. Ib txhia cov kwv tij Hmoob Leeg nyob sab Xas Nyuj Lis mas peb cov Hmoob Leeg mas peb tas kuv tsis muaj nyaj, tab sis puab cov Hmoob Leeg nyob sab Xas Nyuj Lis puab tas, puab tsis has nyaj los peb has, puab tas nyiaj. Ho txuj kev no mas puab tas txuj kiv. Ces puab has cov lug txuam txuam yuaj li lug Hmoob dlawb lawm. Hu ua Hmoob Leeg nyob rau qaab ntuj khwb no es has lug Hmoob Leeg meej tshaaj plawg ces yog cov Hmoob Mus Pheeb na. Cov Hmoob Mus Pheeb puab has lug Hmoob Leeg meej tshaaj txhua tug rau tuab neeg tag nrho na. Txawm nyob sab, raws li kuv paub xwb los xyov puas yog hab, tab sis mej coj mus tsom xaam saib na. Hu ua Hmoob Leeg, hu ua Hmoob Leeg los Hmoob Ntsuab ces txawm nyob teb chaws Nyab Laj, teb chaws Suav, teb chaws Thaib, teb chaws Nplog, teb chaws Amelikas, teb chaws twg los ka lam li cov Hmoob Mus Pheeb puab has lug Hmoob Leeg meej tshaaj plawg txhua txhua hom Hmoob Leeg na. Ho lwm hom Hmoob Leeg no ces puab muaj tsis has txuam yuaj rau lug Hmoob dlawb lawm na. Ces qhov nuav txawm mej has txuam yuaj los yeej tsis txhum leej twg os, tab sis kuv rau qhab tas lug Hmoob Leeg yog has li hov no xwb na. Mej txawm has lug txuam yuaj lug Hmoob dlawb los lug Hmoob dlawb yeej lug Hmoob tuab yam nkaus yeej tsis txhum leej twg. Tab sis ncu ntsoov tas yug yog leej twg, yug has yug cov lug hab kom cov lug txhob pluj txhob pawv. Peb cov lug Hmoob yim ntau los yim zoo na tsoom kwv tij na. Ib txha mas xaav kuas txhob muaj lug Hmoob Leeg nyob nplaj teb nuav li, tab sis mas txhob ua sab me mis hab. Peb cov lug yim ntau yim zoo, txawm yog lug Hmoob dlawb los yog lug Hmoob, lug Hmoob Leeg los yog lug Hmoob na. Li no ces txuas ntxiv hnub no kuv lug qha mej txwv ntawv. Tshuav ib qho ntxiv hab. Muaj ib tug kwv tij, muaj ib tug muam na, muaj ib tug muam nws has rau kuv nws has li no hab na, nws has tas, muaj ib tug muam nws has rau kuv nws has tas, caag kuv yuav has txawv ua luaj. Thaum ub nws nyob Thaib teb nws yog ib tug me nyuam yaus nws mus kawm ntawv mas tus nais khu tub qha tas tus nuav yog tus dlos dlev no es caag kuv tsis pub has dlos dlev. Koj rov qab nug kuv dlua li no hab, koj rov qab mus saib kuv clip video thib ob thib peb kuv tub qha meej meej rau huv lawm has tas, tus nuav koj nyeem tsis tau ua dlos dlev na, koj nyeem ua tau dos xwb na. Kuv tub qha taag rau clip thib ob thib peb lawm sis mas ntshe koj tsis saib los caag koj tseem lug nug kuv tas tus nuav thaum ub koj kawm ntawv mas nais khu yeej qha ua dlos dlev es caag kuv tsis pub nyeem dlos dlev. Kuv tub qha taag lawm ntshe koj tsis saib kuv clip video thib ob thib peb lawm sis kuv qha koj tas tus nuav nyeem tsis tau dlos dlev na, tus nuav nyeem dos xwb na. Yog koj muab tus nuav nyeem ua dlos dlev no koj lug sau li no na, koj lug sau tas, koj sau li no koj puas nyeem tau dlev mas? Qhov nuav nyeem tas dev no xwb lauj. Dev no mas lug Hmoob dlawb ces yog, ho yog lug Hmoob Leeg, koj muab tus nuav nyeem ua dlos, yog dlos no dlos rau e ces kuv dlev, qhov nuav nyeem tsis tau dlev ne, qhov nuav nyeem tas dev no lauj. Koj xaav pum qhov tas dlos dlev tag tag mas yog tug nuav na. Dlos los dlos na, tus dlos los dlos, dlos los dlos rau e ces kuv dlev. Qhov nuav mas txhaj yog lug Hmoob Leeg os, ho tug nuav mas yog dev, dev no yog lug Hmoob dlawb os. Ces tug muam koj nug kuv li ko, tab sis kuv has rau koj tas tug nuav koj nyeem tsis tau ua dlos na, koj tau nyeem ua dos xwb txhaj tsaug na. Ho thaum ub mej cov nais khu qha ntawv nyob rau Vib Nais mas cuag li kws has lug tuaj saab zog xob xaav li caag na, tab sis mas tsis yog kuv thuam mej tab sis mas thaum ub cov nais khu kws qha Vib Nais hov ib txha kuj txawj txawj kawg nkaus lawm hab, tab sis feem ntau puab tseem tsis tau nkaag sab ces puab pheej nyeem tus nuav, tej tug nyeem tas dos, tej tug nyeem tas dlos. Ces koj mus kawm ncaaj tug kws qha tsis yog koj cia tas yog dlos, tus nuav tsis yog dlos, koj nyeem tas dos xwb na. Ho yog tus dlos tag tag mas tus dlos los dlos los mas txhaj le yog tus dlos dlev tag tag, ces ho txhaj yog. Muaj ib tug kwv tij, nws tseem nug kuv li lus li no hab, nws has tas, caag kuv yuav qha ntawv txawv ua luaj, nws ua neej laug li nuav. Muaj ib tug kwv tij, koj sau ib qho comment rau qhov kuv qha ntawv taag lug na, sau ib qho comment koj has tas, tus ntawm Moob Las Tees nuav tsis muaj tus no dlos los ndlos, hab koj has tas tsis muaj tus no dlos los ho ndlos. Koj has li nuav na, tab sis kuv has rau koj tas, seb koj mus kawm ntawm leej twg lug koj tas tsis muaj xwb los. Thaum ub peb nyob Vib Nais kuv tseem yog ib tug me nyuam yaus thaj tsaam li 16, 17, 18 xyoo thaj tsaam hov na. Peb kawm yeej muaj tus no dlos los ho ndlos hab yeej muaj tus no dlos los ndlos. Tab sis koj sau comment rau kuv mas koj has tas ib sim neej tsis muaj tus nuav. Yog koj has tas tsis muaj tus no dlos los ndlos no es Lug Moob Leeg tas nyob nrad ndlav na, nyob nrad ndlav, koj khawb ib xub nag kus na nyob nrad ndlav, peb sau tas no dlo lo ndlo rau a ces kuv ndlav, lug Moob Leeg tas nyob nrad ndlav. Ho lug Moob Dlawb mas tas nyob ntiav ntiav, ntiav no mej siv tus do, do rau ia ces kuv ntiav. O, xub nag ko no nyob ntiav ntiav xwb os, nej sau tus do, do rau ia ces kuv ntiav. Tab sis peb lug Moob Leeg peb sau tas no dlo lo ndlo rau a ces kuv ndlav, nyob nrad ndlav no na. Es yog koj has tas tsis muaj tug nuav koj sim sau lug tas ndlav koj sau le caag no mas. Tej zag seb koj kawm tus nag khu le caag los xwb los ces koj yuav sau ib qho comment rau kuv mas koj has tas ib sim neej yeej tsis muaj lus nuav caag kuv yuav qha tas no dlo lo ndlo. Kuv xav na koj moog kawm tau tus nag khu kws ntshe paub li koj hab xwb es tas tsis muaj na, tab sis yeej muaj na. Ho tug kws no dlo lo ho ndlo, koj tas tug nuav ib sim neej yeej tsis muaj es caag kuv qha dlaab tsi, kuv qha rau koj has tas, yog koj has tas tsis muaj tug nuav es lub lauj kaub npau nplij nplhuaj, koj yuav sau tau le caag no? Koj sau tsis tau lawm. Tab sis yog koj muaj tug nuav no dlo lo ho ndlo rau i ces ntuj ces nplij ces nplhuaj na, no dlo lo ho ndlo rau o ces ntuj nplhuaj, xav sau tas nplij nplhuaj. Lug lug nuav yog lug Moob Leeg xwb na. Tej zag koj yog Moob Dlawb koj tsis tau nyob npua Moob Leeg koj tsis paub lug Moob Leeg zoo. Muab has lug lug tas Moob Leeg hab Moob Dlawb no ces Moob Leeg paub lug Moob Dlawb zoo dlua hab lug Moob Leeg paub lug Moob Dlawb ntau tshaaj le kws lug Moob Dlawb paub lug Moob Leeg na. Ces tej zag koj tsis tau nyob npua Moob Leeg dlua koj tsis tau paub dlua hab koj kawm tau tus xib fwb kws tsis txawj txaus na, ces koj has tas tsis muaj na, tab sis lug Moob Leeg muaj na. Ib yaam le tug nraum Moob phaj hauj puab sau tsis tau lug tas dlha, dlo lo ho dlho, khwv le kws tsis muaj tug ho na. Ces lug nraum Moob phaj hauj sau tas dlha no puab sau tsis tau na, hab sau tas kuv nam kuv txiv, qhov txiv puab sau tsis tau na. Yog txiv no mas sau tau, yog txiv no sau tsis tau. Ces nwg zoo le hov, nwg zoo le nuav hab. Peb cov lug Moob Leeg, peb cov lug Moob Leeg ces xws le kws yog tug nuav na, kuv mam ib nyuag qha kom nkag sab zog tas lug Moob Leeg xws le lug twg lug twg. Peb cov lug Moob Leeg mas xws le kws tug kws tas dlo lo dlo, dlo lo ho ndlo, no dlo lo ho ndlo, no dlo lo ndlo. Cov nuav yog suab lug Moob Leeg. Mej tsis txhob nyeem tas do lo do no tsis tsaug, yuav nyeem tas dlo lo dlo txhaj tsaug. Tug nuav los tsis txhob nyeem tas do lo ho dho tsis tsaug. Nej tuaj nyeem tas dlo lo ho dlo, nyeem ua dlo no haj tsaug na, nej twg nyeem tas do no ces tsis tsaug na. Txhua txhua tug nag khu kuv yog tas 90% ces puab yeej nyeem yuam kev taag le na, cov nag khu Moob Dlawb yeej nyeem kev taag le na. Yog cov nag khu Moob Dlawb mas fim ntau puab yeej nyeem tsis yog 99 le, 99% puab yeej nyeem yuam kev taag le na, cov nag khu Moob Dlawb na, puab yeej nyeem ua tug do xwb, nyeem ua do tsis tsaug ib zag le na, nyeem tas dlo no haj tsaug na. Qhov no kuv twb has rau clip video thib ob thib peb lawm hab, tab sis mej nug dlua nug dlua le hab ces kuv tau pav dlua ib zag ntxiv hab na. Ces ncu ntsoov, cov nuav, tug nuav, tug nuav, tug nuav yog ntawv Moob Leeg na. Thib no kuv lug qha tas tug ntawv Moob Dlawb yog tug twg na. Tug ntawv Moob Dlawb ces xws le kws yog tug nuav. Lug tas ho hmo hmo, cov nuav yog lug Moob Dlawb na. Ho hno hno yog lug Moob Dlawb na. Ho hmo lo mlo yog lug Moob Dlawb na. Ho no yo nyo yog lug Moob Dlawb na. Do ho dho yog lug Moob Dlawb na. Ces ncu ntsoov, qhov nuav, cov nuav yog lug Moob Dlawb, ho qhov nuav yog lug Moob Leeg. Ho tsuas le kws lwm tug ntawv lawm, ces Moob Dlawb Moob Leeg lug sib sia ua ke, lug koom siv ua ke lawm. Qhov txawv tias yog txawv nkaus xwb na. Qhov txawv tias xws li kws Hmoob Dlawb, lug tas ho hmo hmo, ho hno hno, ho hmo lo mlo, ho hno yo nyo, do ho dhro, ib ob peb plaub tsib, tsib tug ntawv no yog ntawm Hmoob Dlawb, Moob Leeg yeej siv tsis txug le. Yog Moob Leeg yeej siv txug mas yuav tsum yog Moob Leeg lug sau ntawm Hmoob Dlawb mas Moob Leeg ho siv txug xwb, yog Moob Leeg sau ntawm Moob Leeg ces tsib tug ntawv no Moob Leeg yeej siv tsis txug le na. Ho lub lug has tas dlo lo dlo, dlo lo ho dlo, no dlo lo ho ndlo, no do lo do, no dlo lo ndlo, ib ob peb plaub, plaub tug ntawv no yog suab Moob Leeg, Moob Leeg ho siv txug xwb, Moob Dlawb yeej siv tsis txug le. Yuav kom Moob Dlawb siv txug ces yog tus kwv tij Moob Dlawb hov nws lug sau ntawm Moob Leeg no ces nws ho siv txug xwb, yog nws sau ntawm Moob Dlawb ces siv tsis txug hlo li na. Ces ncu ntsoov has tas Moob Leeg le, yog cov nuav yog siv rau Moob Leeg nkaus xwb, ho Moob Dlawb le yog siv rau nuav nkaus xwb na. Ces nws li no, tshuav ib qho ntxiv hab, muaj ib tug kwv tij nws sau ib qhov comment rau kuv, nws sau has tas kom kuv tsis txhob lug qha qha ntawv lawm. Yog qha le kuv qha mas yuav muaj Moob Faib ua ob pawg. Hab nws has tas yog qha le kuv qha mas kuv niam has ua ob lub suab nyob huv lawm, yuav muaj Moob Cais. Tab sis kuv teb rau koj has tas qha le kuv qha txhaj tsis cais os. Vim li cas kuv lam tsis cais? Koj qha le kuv qha mas lug Moob Dlawb Moob Leeg muaj txhij muaj txhua nyob huv koom tuab tug ntawv muab lam tees le xwb. Nuav has tsis cais na. Ho yog qha le koj qha no ces koj sau ntawm Moob Dlawb xwb tsis pub kuv muaj ib lub lug Moob Leeg nyob huv le, koj yog tus cais Moob Leeg os. Ces qhov nuav nws yog qhov tsis zoo na tug kwv tij na. Peb yog Moob Dlawb Moob Leeg, peb yog tuab tug Moob, tab sis peb has muaj ob lub suab xwb, xws li kws suab Moob Dlawb suab Moob Leeg xwb. Yog koj qha le kuv qha no ces koj tsis tau cais Moob Dlawb Moob Leeg le, rau qhov Moob Dlawb Moob Leeg siv tuab tug ntawv, Moob Leeg li lam muaj txhij txhua nyob huv, Moob Dlawb lam muaj txhij txhua nyob huv, tab sis siv tau ob lub suab. Koj has lub suab lug Moob Dlawb los sau tau tag nrho, koj has lub suab lug Moob Leeg los sau tau tag nrho. Nuav mas txhaj tsis cais, txhaj li yog ua ib tug Moob has ob lub suab, xws li suab Moob Dlawb suab Moob Leeg, tuab tug Moob. Ho yog ua li koj has no ces has ncaj os, ua li koj has mas koj tsis pub kuv qha ib tug ntawv Moob Leeg nyob rau huv le no na. Koj tsis pub qha ntawv Moob Leeg. Kuv mus saib nyob rau huv YouTube, kuv mus saib coob coob tug qha YouTube le na, kuv mas saib tau ib hlis nkaus le txhua qha YouTube mas puab xaiv cov lug Moob Leeg tshu tawm pov tseg tag, tsis pub kuv muaj ib lug lug Moob Leeg nyob huv le. Yog leej twg tsis ntseeg los mej mus qheb YouTube saib, mej qha tas qha ntawv Moob, los mej mus ntaus tas qhia ntawv Moob, sau ob kab na, koj sau ib qho tas qhia ntawv Moob, ces koj saib saib cov tag, koj saib tas qha ntawv Moob. Feem ntau cov kwv tij Moob Dlawb lug qha mas yuav laug txhua txhua tug li yog tas 95% puab muab cov lug Moob Leeg tshu tawm tag le na. 95% puab yeej muab cov lug Moob Leeg tshu tawm tag le, zoo li puab tsis nyam Moob Leeg hlo le, puab yeej xav muab Moob Leeg txuv tawm lub nplaj teb no le na. Has ncaj tas lug Moob Leeg xws li koj tas aab aam, aab aam, aab aam, aab aam, aab aam, kab nuav ces puab yeej muab tshu hlo tawm tsis pub kom muaj nyob huv le. Cov lug Moob Leeg tas dlo lo dlo, puab tsis pub muaj nyob huv. Dlo lo ho dlo, puab tsis pub muaj nyob huv. No dlo lo ho ndlo, puab tsis pub muaj nyob huv. No dlo lo ndlo, puab tsis pub muaj nyob huv, rau qhov cov no yog suab Moob Leeg, Moob Leeg has siv txug xwb, puab tsis pub muaj le. Tab sis cov suab Moob Dlawb no mas muaj txhij txhua nyob huv. Yog qha le nuav ces zoo nkaus li kws yog cais paab cais pawg, zoo li kws yog yug xaav ua rau kom yug zoo xwb es muab luag tshu tawm, tsis yuav luag, tsis nyam luag, tsis zoo. Peb yog tuab tug Moob xwb, txhob ua li nuav. Mej qha lawm yuav tau qha qhov ncaj nruab ntsab kom lug Moob Leeg los sau tau txhua txhua lug, lug Moob Dlawb los sau tau txhua txhua lug, peb txhaj yog tuab tug Moob. Peb txhaj li sib hum xeeb na. Ces koj sau lug Moob Dlawb los yeej yog lug Moob, sau lug Moob Leeg los yeej yog lug Moob. Koj txhob thuam kuv, txhob thuam koj, peb haj nyob tau ua ke. Qhov no txhaj yog qhov yog na. Ho yog raws li kuv pum 21 tug ntawv mej sau tawm lug no mas sau tsis tau lug Moob Leeg hlo le. Qhov nuav yog ib qho kws zoo li kws has lu lug kws chaw chaw noog kom zoo li kws puab xav muab Moob Leeg txuv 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 kom thaum kawg tsis muaj ib tug has lug Moob Leeg hlo le no mas has lu lug. Qhov nuav ib qho kws tsis zoo na tsoom kwv tij na. Peb Moob tsawg tsawg le, peb tau sib hlub sib txhawb sib nqa, peb txhaj caj tau ib haiv. Txawm mej leej twg lug qha los xaav kom qha kom muaj lug Moob Leeg kom muaj txhij muaj txhua, lug Moob Dlawb kom muaj txhij muaj txhua nyob huv. Qhov nuav txhais qhov yog na. Ces koj hais rau kuv mas koj has tas, qha li kuv qha mas kuv nim ua txuam yuaj, mas nim muab mus lug muab lig muab dlawb mas kuv nim muab faib los hov, kuv twb tsis faib ne. Yog kuv faib, yog kuv yuav qha faib ces kuv has ncaj os, yog kuv qha faib ces kuv muab mej cov lug muab dlawb tshu tawm taag le os, kuv qha lug muab lig xwb os. Tab sis kuv twb tsis faib ne, lug muab dlawb los kuv sau txhij txhua, lug muab lig kuv sau txhij txhua. Qhov nuav txhaj le yog tuab tug Moob siv tuab tug ntawv, tab sis peb muab ob lub suab. Mej yog muab dlawb mej siv mej lub suab muab dlawb tsis txhum leej twg. Peb yog muab lig peb sau peb lub suab lug muab lig tsis txhum leej twg. Peb has los mej nkag sab, mej has peb los nkag sab. Qhov nuav ces twb yog qhov zoo los. Es ncu ntsoov koj txhob thuam kuv, kuv txhob thuam koj. Sau li mej sau los yog lug Moob, sau li peb sau los yog lug Moob. Es mej txhob thuam li lub pob zeb mej has tas sau los hov ces yog tub qaug mej no. Ib txhais xwb mej sau tas nyob zoo xyoo tshiab, mej sau ntawm muab dlawb xwb, peb cov muab lig yeej tsis tau cuag tis, peb yeej tsis tau lug thuam, peb tsis tau lug tas tsis txaus sab rau mej, peb tas has los hov los yog lug Moob peb tsis thuam. Tab sis sau tuab lug lug ntawd rau lub pob zeb tas Moob no xwb mas mej tsis txaus sab nqua hu taag teb taag chaw le. Qhov nuav yog le caag? Mej mus qha ntawv YouTube mas mej muab cov lug muab lig tshu tawm taag le. Qhov nuav yog txhais le caag? Tsis taag li ntawd, raws li kuv paub pab vav lug, cov Moob nyob Fab Kis teb, puab lug sau tug ntawm Moob Las Tees no mas puab ua ib tsooj plaub luj heev nyob sab Fab Kis teb, vim rau qhov cov kwv tij muab dlawb tsis pub kuas muaj ib lug lug muab lig nyob huv le. Na, ces puab ua ib tsooj plaub luj heev. Peb tuaj txug teb chaws Amelikas no, thaum puab tuaj txug tshab tshab ntawd, puab phau Bible no mas puab tsis pub kuas sau ib phau ntawv Moob Lig nyob huv le, kom li Moob dlawb lub luab xwb. Puab kuj has yam cov nyom hab muaj chaw sib ntxub ntxaug luj heev. Tom qaab no yawm Moob dlawb hov, nws taag nws thw nws tawm lawm, tug Moob Lig lug ua, ces puab le mam lug muab khu ua lug Moob Lig. Zoo nkaus le kws mej pheej sib cov nyom le nuav, peb yog tuab tug Moob xwb, xaav kom txhob ua le nuav ntxiv lawm na tsoom kwv tij. Peb yog Moob tub yam nkaus nyob thoob plawg qab ntuj khwb nuav, txawm yog tug Moob Lig Moob dlawb los peb yog Moob tub yam nkaus, txhob le yuav tau sau kom muaj Moob Lig muaj Moob dlawb. Es koj xwm phau Moob dlawb los yim yim phau tsis txhum leej twg, koj xwm Moob Lig yim yim Moob Lig tsis txhum leej twg. Qhov nuav txhaj yog qhov yog, es koj txhob tas koj has yog tug tseem, tsis pub has Moob Lig, Moob Lig txhob tas Moob Lig tseem tsis pub has Moob dlawb, peb tes tseem tuab yam nkaus yog tuab yam nkaus na. Ces kuv teb no koj seb puas raug koj sab nyam hab, tab sis mas kuv paub has tas koj yuav comment ntxiv rau huv tas kuv has tsis yog no, tab sis mas Ces ntxiv mus hab kuv teb tug kawg no tug kawg na. Muaj ib tug kwv tij koj nug kuv has tas, kaab tas oi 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 oi, koj tas kaab nuav tsis tshua make sense, tsis nyob rau ntawm peb cov lug Moob. Kuv kuj pum zoo li koj pum zoo hab na tug kwv tij na. Kuv pum zoo li koj pum zoo hab, kaab lug nuav mas feem ntau yog siv rau lug Thaib lug Nplog ntau xwb, kuv kuj xaav li koj xaav hab, tab sis mas kuj muaj ib tug kwv tij has rau kuv, nws kuj has li nuav hab na. Koj has tas kaab lug nuav tsis tshua make sense rau peb suav dlawg lawm, rau qhov tas kaab lug nuav feem ntau yog hab lub suab no suab lug Thaib lug Nplog lawm, koj has li hov. Kuv kuj pum zoo li koj has hab, tab sis mas kuj muaj ob peb tug kwv tij has rau kuv, nws has li nuav hab os, nws has tas peb yuav sau lub npe tas nyob Huaib Xub, sau tsis tau li, txawm li caag los thov txhaab lub nuav rua le no na. Ces kuv has muab tso rua lawm na. Tab sis kuv txhaab li nuav los tsis tau txhais tas kuv tsis pub mej khu os. Txhaab rua yog feem ntau mej pum zoo tas kaab ko tsis yog, peb tshu tawm xwb los mas. Yog peb ntaub peb ntawv, yog peb tej lug qhov twg tsis zoo peb khu tau kawg tsis txhum leej twg li na. Ces koj nug kuv tas kaab ntawv kawg sau tas oi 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 oi, koj tas kaab lug nuav mas feem ntau tsis nyob rau peb cov lug Moob lawm. Qhov nuav kuv pum zoo li koj has hab, tab sis mas kuj muaj ob peb tug kwv tij nws has rau kuv tas txawm nyob rau lug Thaib los peb has has txuam yuaj ces thov muab sau rau huv le, kom thaum puab sau ntawv Moob tej puab has sau tau tas kuv nyob lub zog Huaib Xub, los yog thaum puab has lug txuam yuaj lug Meskas los txuam yuaj lug Thaib lug Nplog tej puab pheej siv siv kaab ntawv no heev li hab ces txawm li caag los peb mus nyob luag teb luag chaw peb has lug txuam yuaj puav le ces thov siv rua le no ces kuv has lam muab tso rua, tab sis mas txawm kuv tso rua lawm es feem ntau mej cov feem coob mej tsis pum zoo los muab tshu tawm tsis li caag na kaab nuav na. Tab sis mas has txug kaab ntawv tshab nuav mas tshu tsis tau li lawm, kaab nuav mas yeej yog peb lug Moob 100% li lawm, tshu tsis tau li. Thaum puab teej tug ntawv nuav muaj poob lawm peb tshu tsis tau na, kaab lug tas kaab lug nuav yog kaab lug Moob Leeg, kaab no tshu tsis tau li, kaab no mas tseem ceeb tshaj plawg, peb cov Moob Leeg siv heev tshaj plawg, kaab no tshu tsis tau li na. Ces nws has li hov, yog li Tej tiab tib mis ntau lawm tsis tau lug qha peb sib txis ntawv le, kuv lug qha ib qho sai sai kom peb sib txis ntawv rau ze yuav xaus le no hab. Has txug peb sib txis ntawv mas txis le no na, muaj ob vib thi txis ntawv xwb na. Peb sib txis ntawv na xws le kws peb sau tas kuv nam kuv txiv, peb sau tas kuv nam kuv txiv no tes mej muaj vib thi thib ib na. Vib thi thib ib koj txis tes koj txis tas kuv na, tes koj nyeem kaab tas u, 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 qhov no yog u na, tes koj sau tus u le no na, u, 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 tes koj tso tus ko, tes nyeem ua kuv na. Qhov nyeem tau tas kuv los, tes qhov tas kuv nam, nam no ces koj sau tas tus no na, no, tus no rau no, tes qhov tas a, a, a tes no a nam, kuv nam, tes kuv, kuv tes rov qab tus ko, kuv nam kuv txiv, tes ko rau u ces kuv tes nyeem ua kuv dlua hab. Tes qhov txiv, yog lug Moob Dlawb tes yuav sau tas txiv, tab sis yog sau lug Moob Leeg tes koj sau tas e, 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 qhov no nyeem tas e na, e tes tau tus to xo txo, to xo txo rau e tes nyeem ua txiv na, tes koj sau tas tus to xo txo tus no na, to xo txo, to xo txo rau no, tes tus e, koj e tes txiv, kuv nam kuv txiv na. Ces vib thi thib ib tes los hov, ho vib thi thib ob na, vib thi thib ob tes puab txis tes txis le no na, yog tas mej sib txis tus ntawv na, txis tes koj tas kuv, sau tus ko rau u, ko rau u, vib thi thib ob na, ko rau u ces nyeem ua ku, tso cim kuv ces nyeem ua kuv. Tes kuv tuaj tes to rau o, tso tus cim ntuj ces nyeem ua tuaj. Vib thi thib ob no mas nws has siv tus cim taag le os. Ho vib thi thib ib no mas nws cia li nyeem kag kab ntawv hov tes tus ntawv txis kag xwb na. A, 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 a tes koj tso tus no tes cia li nam. Ho tas yog kuv paab koj, qhov paab no na, tias aab, tes koj tso tus po, tus po paab xwb na. Vib thi thib ib ces nws cia li txis peb yooj yim le no xwb. Ho vib thi thib ob tes koj tau has tas po rau aab cim sab tes nyeem ua paab. Ho koj sau tas, koj sau tas yog le tas yog Leej, lub npe hu Leej, koj txis vib thi thib ob na, koj txis vib thi thib ob na koj tas lo rau eeb cim ntuj tes nyeem ua leej. Ces muaj ob vib thi txis xwb, koj nyam qhov twg los tau na. Yog tas koj yog ib tug kws kawm tshab tshab es koj tsis tau sau dlua ntawm Hmoob Latin dlua le, koj yeej kawm tshab tshab xwb no ces ncu ntsoov koj tau muab cov no thooj kom tau zoo zoo li, koj muab has kom nplag nplag li na, has kom nplag nplag sau kom tau zoo zoo txhua txhua tug li. Thab koj tsum thooj kom tau cov no zoo zoo li, koj muab has kom has ncaj tas tsis saib ntawv los koj has tau rau ntsuab sab li lawm no ces thaum koj lug sau has yooj yim na. Tsis taag le hov los kuj ua li nuav hab. Qhov yooj yim tshaj plawg lawm, yuav kom koj thaum koj lug sib txis cov ntawd koj xyum sau na. Thaum koj sib txis cov ntawd koj lug xyum sau no ces koj muab ua li no na. Ib yam li phau ntawv li na, koj muab cov tsaj ntawv sau rau tom nuav, ces cov suab rau tom nuav, ib ke cov to, po, lo, cov no cov tom nuav koj muab sau rau nab ntawv nuav, cov yim lub suab nuav koj muab sau rau nab ntawv tom nuav. Ces thaum koj lug xyum sau ntawv ces koj muab daim ntawv tso no ces koj saib cov nuav, coj lug txis nyob tom nuav, sau rau koj daim ntawv. Koj muab xyum xyum txis los ho ib ntu, ces rau koj nkaag sab hab koj sau tau lawm na. Ces ncu ntsoov koj muab koj phau ntawv, muab nab ntawv nuav sau cov tom nuav, muab nab ntawv nuav sau cov tom nuav, ces koj mam muab ib daim ntawv dlawb los hov, koj coj lug sib txis, koj txis txis los hov moog ces ua rau koj nkaag sab quas zug, nkaag sab quas zug ces yooj yim rau quas zug koj ces txhaj le tau na. Ces kuv, yog koj yog ib tug kws tshab tshab li, koj ib tug miv tub miv nyuas kws koj hnub nyoog li kws 7 8 xyoo li 10 tawm xyoo li, yog koj yog ib tug miv nyuas ntxhais miv nyuas hluas nkauj, koj lug kawm ces ncu ntsoov. Ib txha puab lug qha puab tias to twm po paaj lo lab no noog ho haus. Qhov kuv tsis kam qha li no rua mej mas rua qhov tas yuav ua rua mej tau taub yuam kev. Ib txha tas to twm, ib txha nyeem tas to tuaj, ib txha tas to tuam no ces yuav ua rua mej tau taub yuam kev. Ces kuv tsis kam has le hov, kuv txhais tas to po no xwb na. Ces kuv nyeem ib lwm rua mej noog ntxiv es mej yog ib tug me tub me nyuam, yog me nyuam tub los ib tug me nyuam ntxhais nto nkauj mej yuav xyum sau ntawv ces nyeem na tas to, po, lo, no, ho, mo, qo, co, do, tso, fo, ko, so, vo, xo, yo, zo. Cov ob tug na, cov tsaj ntawm ob tug no muaj 23 tug na. Mej mus saib YouTube puab tas muaj 22 tug no puab qha tsis yog lawm, mej txhob mus kawm na. Ho mo hmo, ho no hno, ho lo hlo, no yo nyo, no tso ntso, no to nto, no qo nqo, no po npo, no ko nko, no co nco, po ho pho, po lo plo, ko ho kho, mo lo mlo, co ho cho, do ho dho, dlo lo dlo, qo ho qho, tso ho tsho, to ho tho, to so tso, to xo txo, xo yo xyo. Cov tsaj ntawm peb tug no nws muaj 16 tug, tab sis mej mus saib YouTube puab lug qha coob coob tug mas puab tas muaj 14 tug xwb na. Puab pheej muab lug lug muab leeg no tshu tawm, hab muab lug lug leeg no tshu tawm. Tab sis mej mus saib yog puab qha los ho mej txhob yuav na, cov ho yog puab qha tsis yog, puab tsis nyam muab leeg, puab muab cov lug muab leeg tshu tawm xwb na. Tsaj ntawm peb tug yuav tsum muaj yog 16 tug txhaj yog na. Dlo lo ho dlo, ho hmo lo mlo, ho no yo nyo, no co ho ncho, no dlo lo ndlo, no ko ho nkho, no po ho npho, no po lo nplo, no qo ho nqho, no tso ho ntsho, no to ho ntho, no to so ntso, no to xo ntxo. Po lo ho plho, to so ho tsho, to xo ho txho. Ces ntxiv moog cov tsaj ntawd plaub tug mas mej mus saib YouTube mas puab yeej qha tas muaj peb tug xwb. Tsaj ntawd plaub tug puab tas muaj peb tug xwb, leej twg qha peb tug ces puab qha tsis yog lawm na, puab tsis nyam muab leeg, muab leeg cov lug tshu tawm lawm xwb na. Kuv mus saib coob coob tug li kuv pum ob leeg nyob huv txhaj li qha tas muaj plaub tug no. Cov tsaj ntawd plaub tug no muaj plaub tug, kuv pum ob leeg qha los xwb, feem coob ces puab muaj peb tug xwb no na. Ces tus no nyeem tas no dlo lo ho ndlo, no po lo ho nplho, no to so ho ntsho, no to xo ho ntxho. Lug lug no yog lug muab leeg xwb ces puab yog muab cov lug muab leeg tshu tawm li na. Ces ntxiv moog tus no, tus no nyeem tas ngo, au. Tus no nyeem tas cim sab, cim nam, cim ntuj, cim aav, cim mus, cim neeg, cim tod. Qhov no nyeem tas coob coob tug lug qha YouTube mas puab tas muaj xyaa lub suab xwb no, tab sis yog xyaa lub suab nqog tsis taag peb cov lug ib zag li na, yuav tsum yog yim lub suab na. Huv YouTube mas puab qha tas a, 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 taag xwb na. Puab tsis ua yim lub suab na. Yog xyaa lub suab xwb yuav nqog tsis taag peb cov lug Moob li, yuav tsum yog yim lub suab txhaj nqog taag peb cov lug Moob na. Nyeem tas a, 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 e, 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 i, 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 o, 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 u, u, uj uv, u u, uj uv. Wb wm wj wv, w w, wj wv. Ab aam aaj tas, ab aam aaj aav, aa aa, aaj aav. Aib aim aij aiv, ai ai, aij aiv. Aub aum auj auv, au au, auj auv. Awb awm awj awv, aw aw, awj awv. Eeb eem eej eev, ee ee, eej eev. Iab iam iaj iav, ia ia, iaj iav. Oob oom ooj oov, oo oo, ooj oov. Uab uam uaj uav, ua ua, uaj uav. Wb wm wm uaj uav, ua ua, uaj uav. Oib oim oaj oiv, oi oi, oij oiv. No yog cov yim lub suab. Nws kuj zoo li no na, peb cov Hmoob coob coob tug mas muaj ntau ntau lub tswv yim li mas tug kws zoo li caag los muaj, tab sis mas mej mam coj mus xaav mej na. Tab sis koj nug kuv tas yog li caag ces kuv yuav has raws li kuv sab xaav, tab sis mas tsis paub tas qhov twg yog qhov yog, tab sis mas yog raws li kuv xaav mas tsis yog na. Feem ntau cov kws sau sau li nuav mas feem ntau yog cov Hmoob Nplog ho sau ntau xwb na. Thov txim na ib tsoom Hmoob Nplog sawv daws na, tsis hais mej txhua txhua tug, tab sis mas feem ntau peb pum yog cov Hmoob Nplog cov sau ntau tshaj plaws. Ib yaam li peb sau tas nkauj Moob, nkauj Moob no mas cov Hmoob Nplog sau mas puab sau tas nkauj Moob, puab sau muab tug nuav ua tug nkos no na, tab sis yog kuv txuj kev xaav mas kuv tas sau li no tsis tsaug, yuav tsum sau li ntxha tsaug na. Yog mej lug kawm nrog kuv no ces mej tsum sau li qhov tom no ntxha tsaug, txhob mus sau li qhov tom no na. Feem ntau cov tub hluas kws qha ntawv nyob YouTube hab feem ntau peb mus txug sab teb chaws Nplog pum puab qha qha ntawv mas puab sau tas nkauj Moob. Ib sim neej peb sau mas peb sau tas nkauj Moob, peb sau li no, tab sis mas cov tub ntxhais hluas teb chaws Nplog puab sau tub tub nkeeg ces puab mus sau tas nkauj Moob, qhov nuav txhob sau na, sau li qhov tsis yog na. Tab sis kuv tsis yuam mej os, yog mej kawm nrog kuv ces kuv tas mej txhob sau li qhov tom no tsis yog, tsum sau li tom ntxha yog xwb na. Lug Moob Leeg tas tug npua, ho lug Moob Dlawb ces tas tus npua. Lug Moob Dlawb tias tus npua. Cov Moob Nplog puab sau mas puab sau tas tus npua, puab tas nuav tug npos, tab sis tug nuav mej txhob sau li nuav tsis yog hab na. Npua no mas yog no po npo rau ua mas hab yog npua na. Tab sis cov Moob Nplog puab sau tas tus npua, sau li nuav. Yog mej lug kawm nrog kuv, txhob sau li tom nuav tsis yog na los, tsum sau li tom no ntxha yog xwb na. Tab sis kuv tsis yuam mej os, mej nyam sau li cov nyob ntawm mej, tab sis yog tias yog mej lug kawm nrog kuv txhob sau li tom no tsis yog na, tsum sau li tom no ntxha yog xwb na. Txuas ntxiv moog kuv pum cov Moob Nplog sau li no hab, tus ntses, tus ntses, Moob Nplog sau, Moob Nplog tas ntses sau li nuav no, qhov nuav tsis yog, mej txhob sau li hov na. Cov Moob Nplog sau puab sau tas tus ntses, txhob sau li nuav tsis tsaug na, ntses tsum sau li qhov no ntxha tsaug na. Cov Moob Nplog, cov tub nyuag ntxhais puab tau hlub teb chaws Nplog puab sau li no, txhob sau li nuav tsis yog lug Moob, txhob sau li nuav, yuav tsum sau li no ntxha yog lug Moob na. Ntxiv moog hab, kuv pum feem ntau mas yog cov Moob Nplog sau xwb na, feem ntau na sau tas nplooj. Nplooj no mas sau no po lo nplo rau oo cim ntuj mas hab yog nplooj. Tab sis cov Moob Nplog sau puab sau tas npo lo nplo rau nplooj. Qhov nuav mej txhob sau li nuav tsis yog hab na. Yog mej lug kawm nrog kuv no ces kuv tas mej txhob sau li nuav tsis yog, tsum sau li tom ntxha yog na. Tab sis kuv tsis yuam mej, mej ua li cas nyob ntawm mej, tab sis yog tias yog peb muaj teb muaj chaw li lav kas nyob tsev kawm ntawv ces txhob sau li nuav, txhob sau li nuav, txhob sau li nuav, txhob sau li nuav tsis tsaug na, yuav tsum sau tom no hab tsaug na. Tshuav ib qho ntxiv hab, kuv lug pum ib txha tuab neeg puab lug sau li no hab os. Puab lug sau tas ib txhab ib txhis peb pum mas peb sau tas Hmoob, sau li ntawm Moob Dlawb na. Moob Dlawb tas Hmoob, tab sis ib txha puab lug sau li no hab os, puab sau tas, ib txha puab lug sau, puab sau li no hab na, sau tas ib txhab ib txhis peb pum puab sau tas Hmoob, tab sis Pub ib txha puab sau tas ho hmo hmo mas tsis tsaug le, tsis yoom sau los hov le, yuav tsum sau tas mo ho hmo xwb mas txhaj yog Hmoob. Qhov nuav tes kuv, mej mam txav txim sab mej na, kuv pum ib txha sau le, ib txha sau le nuav le, tshuav txwg ntxwv hab, kuv pum ib txha sau le nuav hab os, tas hlub, kuv hlub koj, koj hlub kuv, hlub na. Ib txha ib txhis peb sau mas tas ho lo hlo rau u cim sab hlub, tab sis ib txha sau tas sau le nuav tsis thwj, yuav tsum sau tas lo ho hlo, lo ho hlo rau u cim sab hlub, sau le nuav hab thwj hab. Tab sis qhov nuav nyob ntawm mej txav txim sab na, kuv pum ib txha tuab neeg mas puab ua le nuav raws le kev kuv txuj kev tshawb fawb hab kuv pum tuab neeg sib sib caav mas puab tas lub tas Hmoob no mas tsis tsaug, txhob sau le nuav, yuav tsum sau tas mo ho hmo rau oo cim sab Hmoob mas hab tsaug. Ib txha le nuav, tes qhov nuav hab qhov nuav kuv tsis paub tas nyob ntawm mej txav txim sab mej sau le cas na, tab sis ib txha ib txhis kuv pum mas yog qhov nuav xwb na, ib txha ib txhis kuv pum na. Ho lub tas hlub, ho lo hlo rau u cim sab hlub. Ib sim neej kuv pum hab thaum kuv kawm ntawv Thaib teb lub zog Vib Nais, kuv muaj hnub nyoog 15 16 17 xyoo hov kuv kawm mas hlub mas puab sau tas ho lo hlo rau u cim sab hlub. Tab sis kuv pum ib txha sau mas nws sau tas ho lo hlo rau u cim sab hlub mas nws tsis make sense, tsis yog, yuav tsum yog tas lo ho hlo mas txhaj yog hlub. Qhov no yog ib qho kws cov tub txawg tub ntse no muab ua txawv dlhau lawm kuv tsis paub, mej mam txav txim sab mej na, tab sis yog ca kuv txav txim sab kuv tas sau le zaaj tom nuav txhaj tsaug, txhob sau zaaj tom nuav na, yog raws le kuv txav txim sab tab sis mas qhov nuav nyob ntawm suav dlawg pum zoo os los seb suav dlawg nyam feem coob le caag na. Ces raws le kws kuv pum hab raws le kws kuv kawm dlua lug no mas feem ntau peb siv saab tom nuav xwb, peb tsis siv saab tom nuav na. Tab sis cov tub txawg tub ntse tam sim nuav puab kuj ua txawv txawv kawg nkaus le lawm ces puab cia li siv tom nuav lawm hab. Ib tas nkauj Moob, muab tus nuav yog tus nkos, nkos au nkauj Moob. Tab sis tag tag yog ca kuv xaav hab ca kuv tus txav txim sab no ces kuv tas zaaj tom nuav tsis yog, yuav tsum yog zaaj tom nuav na. Feem ntau peb kawm ntaub kawm ntawv thaum u lug txug tav nuav mas peb siv zaaj tom nuav xwb, peb tsis siv zaaj tom nuav na. Tab sis feem ntau kuv pum na, cov kws sau sau tom nuav ntau heev mas yog feem ntau yog Moob Nplog xwb na. Cov kwv tij Moob Nplog puab has sau tom nuav ntau xwb tab sis tag tag na, sau qhov tom nuav txhaj yog qhov yog, txhob sau qhov tom nuav na. Tej tug tuab neeg nws tsis tau pum dlua le hab os, tab sis koj mus saib puab qha ntaub qha ntawv mus raws txuj kev tshawb fawb kws tuab neeg sau sau tuaj ntaub ntawv koj nyeem pum hab puab lug qha qha YouTube hab koj ib txha tuab neeg puab qha qha ntawv tes puab yeej sau sau le nuav na. Le kuv has na, ho lo hlo rau u cim sab hlub, kuv hlub koj, koj hlub kuv, hlub, ho lo hlo rau u cim sab hlub. Tab sis muaj ib txha tas sau le nuav tsis tsaug na, yuav tsum le tus nuav txhaj tsaug mas nws tas yuav tsum sau tas lo ho hlo, lo ho hlo mas haj yog hlub. Ho ib txha nws tas ho mo hmo, ho mo hmo, ho mo hmo no tias oo cim sab tias yog Hmoob, sau le nuav tsis tsaug, yuav tsum sau tas mo ho hmo, mo ho hmo mas haj yog Hmoob, sau le haj tsaug. Kuv kuj hnov cov le nuav los muaj hab na, kuv yeej pum puab sau sau tej phau ntawv sau no hab, tab sis qhov no mej mam txav txim sab mej na, tab sis yog rau kuv ne kuv yeej siv sab tom no xwb na. Ho tas nplooj, ib txha ib txhis peb sau tas no po lo nplo, no po lo nplo rau oo cim ntuj nplooj. Peb sau le ib txha txhis peb sau no, tab sis cov Hmoob Nplog mas puab sau npe kws tub tub nkeeg puab sau tas npo lo nplo, npo lo nplo oo cim nplooj. Tus npo no sis has le kws lug Meskas lawm, lug Meskas sis B, B, lub suab tawm tus B na, B, npo, npo, npo no tias mej tias npo lawm no, tab sis tag tag yog lug Moob mas yuav tsum tas no po lo nplo mas haj yog lug Moob os. B tawm suab B, B, B na. E lub suab tawm tas A, B tawm suab tas B na. Tes puab tas B tes cia li npo lo nplo nplooj. Qhov nuav puab muab sau le lug Meskas lawm, nws tsis tsaug le kws yog peb cov lug Moob lawm. Yog tes mej li kawm ntawm kuv no ces kuv tsis pub mej sau sab tod, yuav sau sab tod no xwb haj yog. Tab sis mas kuv yuav yuam tsis tau mej rau qhov tas nyag muaj nyag tswv yim, nyag nyam txawv nyag tes yuav has tsis tau, tab sis yog li tus lug kawm ntawm kuv ces kuv has ncaj na, yog lug kawm ntawm kuv no kuv tas mej siv sab tom no txhob siv sab tod na. Tab sis qhov nuav mas kuj paub tsis tseeb tas tam no peb siv le nuav, tom ntej no cov tub ntxhais hluas puab hloov mus siv tod los kuj laav tsis tau, kuj paub tsis tau, tab sis raws le yus txuj kev kawm kws thaum yus kawm me me aiv lug no ces peb siv sab tod no xwb, peb tsis kheev siv sab tod na. Feem ntau peb pum cov tub ntxhais hluas nyob sab tiaj Nplog mas puab ib sim sab tom no nkaus xwb na. Tus npua, tus npis, npis tes puab yeej tias tus npos. Qhov no tsis yog nyob rau lus Hmoob lawm, rau qhov puab hais li lus Meskas lawm. Rau qhov tas npua no mas cov no po npo ua mas haj yog npua, tab sis puab tas tus npos, tus npis tes cia tus npos, puab cia hais li hov lawm na. Ces qhov no kuv hais ncaj tias yog me kawm ntawm kuv, kuv tsis pub mej siv li hov na. Hos nplooj, no po lo nplo rau oo cim ntuj nplooj, txhais yog puab tas npo lo nplo nplooj, qhov no puab hais raws li lus Meskas lawm, nws tsis yog, txhob siv li hov. Nkauj Moob, ib sim neej peb xav no ko nko rau au, no ko nko rau au cim ntuj yog nkauj, Moob, mo rau oo sab Moob. Tab sis puab sau, puab siv tas tus no tus nkos, puab sau li hov lossis mas kuv yuav yuam tsis tau mej, tab sis yog mej nug kuv tas qhov twg txhais yog qhov yog no ces kuv tas qhov tom no txhais yog qhov yog na. Tso ib sim neej kuv kawm lus hab puab qha lus me yog sab tom no xwb, tsis yog sab tod. Sab tom no mas puab nyuam qhuav plhis thaum kawg xyoo 2013 14 hov lug xwb os. Puab nyuam qhuav plhis tshab tshab thaum 2013 14 hov lug xwb os. Yaav taag lug ua peb sau, peb sau sab tom no ib txhab ib txhis na. Qha li no rau mej xwb. Coj moog saib hab yog tsis nkaag sab los muaj teeb meem dab tsi sau comment rau huv, kuv mam nyeem kuv mam teb mej ib txha ntxiv hab na los sib ntsib dlua. Yog has tau leej twg tuaj sab twg zog los thov zaam txim pub na. Peb yog Moob tuab yaam nkaus, tseem tuab yaam nkaus, tsis txhob has le yav taag lug tas mej tas mej yog Moob dlawb mas txhais yog cov official hab yog cov standard, mej yuav tsis nyam Moob Leeg, es muab Moob Leeg tshu tawm, qha ntawv los lug Moob Leeg, cov lug Moob Leeg tshu tawm taag. Peb txhob ua le nuav na, peb yog Moob tuab yaam nkaus. Mej los yog Moob, peb los yog Moob, sau le mej has los yeej yog lug Moob, sau le peb has los yog lug Moob, peb has los mej nkaag sab, mej has los peb yeej nkaag sab. Peb yeej tuab tug Moob le, tab sis peb has tau ob lub suab xwb, sis suab Moob dlawb hab suab Moob Leeg xwb. Ces peb txhob sib sib thuam na. Koj sib thuam no ces yeej has tsis sib hum ib sim neej le. Yog tas has tau leej twg tuaj sab twg twg los thov zaam txim pub hab. Peb yog Moob ib yaam nkaus, peb tau sib hlub sib txhawb sib nqaa, ua le kws kuv zaaj paaj huam kws kuv nyuam qhuav has taag hov. Peb tau sib txhawb sib nqaa, peb has caj tau ib haiv neeg na. Txhua txhua tug ntawv muaj ntau ntau tug ntawv le, tab sis mas tug ntawv Moob Latin nuav sau tau peb cov lug Moob txhij txhua tshaaj hab txhua txhua lub sau tau taag nrho le. Qhov mej moog kawm lwm tug tej ces sau tsis txhij tsis txhua na. Ib yaam le kws kuv kuj kawm hab, ntawv Moob Latin los kuv kawm, ntawv Moob phaj hauj los kuv kawm, ntawv Moob paaj ntaub los kuv kawm. Yav taag lug kuv kuj nyeem tau ok dlog dlig hab tab sis ntev ntev lawm, nyeem tau tsis zoo pes tsawg. Ib yaam le kws ntawv Moob, piv txwv le kws ntawv Moob paaj ntaub na, ib yaam le ntawv Moob paaj ntaub na, puab sau tas kuv hlub koj, kuv hlub koj. Thaum ub kuv kawm ntawv Moob paaj ntaub hab os, ces khwv le ncu tsis zoo lawm, zoo le yog sau los sub tag na. Na ces ntawv Moob phaj hauj los kuv kawm lawm hab, ntawv Moob Latin kuv kawm hab, tab sis kuv muab saib saib lug lawm txhua txhua tug ntawv kws muaj 20 le 21 tug ntawv Moob kws puab teej no ces zoo le kws tug ntawv Moob Latin nuav yog tug tub neeg kawm paub coob tshaaj plawg hab yooj yim rau sawv dlawg kawm dlua hab. Tug ntawv Moob Latin nuav sau tau cov lug Moob dlawb Moob Leeg txhij txhua dlua le kws txhua txhua tug ntawv taag nrho na, raws le kws kuv txuj kev tshawb fawb kuv pum dlua na. Tab sis yuav muaj ib txha Moob coob coob tug puab yuav tsis agree hab puab yuav tsis pum zoo le kuv xaav, puab yuav tas ntawv Moob phaj hauj sau tau ntau dlua, tab sis mas yog kuv has suab lug koj sau ntawv Moob rau kuv koj sau tsis tau na. Rau qhov ntawv Moob phaj hauj no mas puab sau ntawv Moob dlawb xwb tsis pub kuv muaj lug Moob Leeg nyob huv le. Ces qhov no yog ib qho kws tsis nyam Moob Leeg na, ces qhov no ib qho kws txawv txawv kawg nkaus le. Txhua txhua tug ntawv Moob mas ntau ntau tug le muab saib taag txhua txhua tug ntawv lug mas zoo le kws tsis muaj lug Moob Leeg nyob huv le na. Ces qhov no yog qhov kws tu sab kawg na peb ib tsoom kwv tij Moob Leeg, mej yuav tau sib koom sab hab yuav tau tsim dheev lug lug has mej cov lug hab na. Mej tsis has mej cov lug le ntev moog ces mej yuav txa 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 thaum kawg ces yuav tsis muaj ib tug Moob Leeg nyob nplaj teb no lawm. Tam sim no saab teb chaws Nyab Laj puab ntxeev has lug Moob dlawb ntau, teb chaws Nplog los puab ntxeev has lug Moob dlawb ntau, teb chaws Amelikas los feem ntau mej ntxeev has lug Moob dlawb ntau le, tab sis mas tag tag mej tsis tuav mej caaj mej ceg, mej tsis tuav mej cov lug, mej tsis tuav mej teej mej tug le na. Yug teej yug tug los yug tsis tuav, koj caaj koj ceg los koj tsis tuav, koj cia li plhis mus ua luag. Qhov txuj kev mus plhis ua luag ces luag saib yug tsis tsoo nqe los tas tub neeg nplim no na. nplim txuas quav xwb no ces lawv saib tsis tau nqe li. Ncu ntsoov, koj txawm hais lus Hmoob dlawb los tsis txhum leej twg, hais lus Hmoob li tsis txhum leej twg, tab sis ncu ntsoov tas koj caaj koj ceg lug li caag, koj cov lug lug li caag lug. Peb cov lug Moob yim ntau ces yim zoo xwb na tsoom kwv tij na. Es tsis txhob tas ntxub Moob Leeg ces muab Moob Leeg cov lug txav tshu tawm, txhob sib ntxub li. Txuj kev sib ntxub no tsis yog qhov zoo li. Ua phooj ua ywg txhaj yog qhov zoo xwb. Koj txhob thuam kuv, txhob thuam koj. Sau lus Moob dlawb los yeej yog lus Moob, sau lus Moob Leeg los yog lus Moob. Peb cov lug yim ntau yim zoo xwb. Has tau tuaj sab lug twg los thov zaam txim pub na. Tsaus ntuj maj maj mus tsev lawm hab, has ncov ntsaws lawm hab, sib ntsib dlua li zag na.